פיין. אונז האלט מיר דא דף סט עמוד ב' ערגעץ אינמיטן, איך האף מ'וועט קענען יעצט ענדיגן די פרק. מ'וועט זען ווען די עולם קומט אן. און יא, מ'לערנט לעילוי נשמת אלחנן בן בן צו, איך האב נישט קיין אהנונג צו ס'איז בציון יעצט אדער בציון, סאו איך גיי נישט געדענקן מארגן עניוועי. נשמה זאל האבן עליה, און די אייבערשטער זאל מנחם זיין בן צו זיין גאנצע משפחה. זאגט די הייליגע גמרא. סאו, אונז האבן געזען דא אין די משנה איז אזא שאלה. אונז ווייסן מיר אז א מליקה, מליקה בעצם וואס דו טוסט אין א backyard איז נבילה, דאס איז זיכער, יא, ס'איז נישט געשאכטן געווארן. סאו לאמיר אנהייבן, איך ווייס נישט צו מ'דארף אנהייבן פון דארט, מ'דארף אנהייבן פון די fact אז יעדע לעבעדיגע זאך, יעדע לעבעדיגע בהמה, אדער עוף, אדער אפילו א מענטש, אבער דאס איז נישט די נושא, וואס וואס גייט שטארבן ווערט א נבילה. די איינציגע, און נבילה איז מטמא. אלע נבילה איז מטמא. יעדע זאך אין די וועלט וואס איז נבילה איז מטמא. נישט אנדערע ווי אזוי. יעצט, א בהמה, לאמיר זאגן מטמא במגע במשא, א עוף איז מטמא בבית הבליעה, פיין, א עוף טהור איז מטמא בבית הבליעה. so, אה, מיר זעען נישט, מיר זעען נישט יעדע נבילה מטמא במגע במשא, נישט יעדע, א עוף טמא מיין איך נישט מטמא בכלל, אבער דאס וועט מען זען שפעטער. על כל פנים, נבילה איז מטמא. צו ס'איז במגע במשא, צו ס'איז בבית הבליעה. יעצט, ווי אזוי ווערט, פארוואס יעדע מאל דו נעמסט א steak פון די shelf אין די גראסערי אדער שטיקל chicken, ביסטו נישט געווארן טמא? איז ווייל אויב עפעס איז גע'שחט'ן געווארן, היות די שחיטה איז עס מתיר לאכילה, איז עס אויך מטהר מיט דיינע נבילה. okay? so עפעס וואס ווערט גע'שחט'ן, דעמאלטס איז די שחיטה נעמט עס ארויס מכלל, מכלל נבילה לכלל בשר וואס איז נישט מטמא. אין הכי נמי, וועגן דעם אויב דו גייסט אין א גוי'שע store און די א שטיקל פלייש דארט איז מטמא, הונדערט פראצענט. זיכער ווערסטו טמא, נישט קיין שאלה. גייסט אריין אין א גוי'שע store, נעמסט א שטיקל פלייש פון די shelf, און בזמן ש וואס אונז זעמיר נישט זענען טמא בטהרה, איז הונדערט פראצענט. גייסט אריין אין בית המקדש איז חייב כרת. פיין. ס'איז נבילה. געהעריגע נבילה. הונדערט פראצענט. זעסט, יעצט כאפסטו ווי א וועלט איז טמא וטהרה. הונדערט פראצענט. נאכאמאל, דאס איז זיכער יעדער גוי בעצם איז טמא. איז מטמא כזב, whatever, בכלל. בקיצור. לאמיר נישט יעצט אריינגיין דארט. על כל פנים אונז האבן געזען אזא שאלה. וואס איז מיט א so שחיטה איז מוציא מידי נבילה לידי בעצם לידי טהרה. יעצט די שאלה איז געווען וואס איז מיט א מליקה ונמצאת טריפה, so א מליקה ונמצאת טריפה איז די מליקה האט גארנישט אויפגעטון ווייל ווייל די עוף איז טרייף, אויב די עוף איז א טריפה איז יעצט די מליקה האט אים נישט מטהר געווען האט אים נישט מתיר געווען איז אויב אזוי האט אים נישט מתיר געווען נישט לאכילת מזבח נישט לאכילת אדם איז אויב אזוי די שאלה וואס איז? איז עס נבילה אדער נישט? מען גייט דריי שיטות. ר' מאיר זאגט אז די מליקה האט זיך מטהר געווען מיט דיינע נבילה. רבי יהודה זאגט אז נישט נאר מליקה איז נישט מטהר מיט דיינע נבילה, אפילו דו וואלסט גע'שחט'ן אויך איז נישט מטהר מיט דיינע נבילה. רבי יוסי זאגט שחיטה איז מטהר מיט דיינע נבילה, מקל וחומר פון בשר, אבער נישט מליקה. דאס איז געווען די נעכטיגע דף, נעכטיגע עמוד. די גמרא געוואלט וויסן וואס די מקור פון ר' מאיר איז, לכאורה איז דא א דיו. די גמרא זאגט די מקור פון ר' מאיר, די גמרא זאגט די מקור פון רבי יהודה. די מקור פון רבי יהודה איז געווען אז שטייט אין א פסוק טריפה. okay, לאמיר לאמיר נאכאמאל אפילו מ'האט שוין געלערנט נעכטן, לאמיר דארט צוריק גיין, און די אייבערשטער זאל אונז העלפן אז די נעקסטע צען מינוט זאל זיך קענען רוקן בכלל צו די היינטיגע דף. איז רבי יהודה, ורבי יהודה מאי טעמא וואס רבי יהודה זאגט אז א אז מליקה, I'm sorry, אז נישט מליקה נישט שחיטה ביידע נישט, זענען נישט מטהר, אז basically אויב דו מאכסט שחיטה אויף עפעס וואס איז טריפה, אויף א עוף וואס איז טריפה, די הלכה איז אז ס'בלייבט נבילה, ס'איז נאך אלץ מטמא בבית הבליעה, וואס איז די מקור? ווייל ס'שטייט אין די פסוק אז נבילה און טריפה זענען מטמא, מ'רעדט דארט ביי נבלת עוף טהור, אז נבילה און טריפה זענען מטמא, די שאלה איז נבילה ווייסט יעדער איינער וואס דאס איז, נבילה מיינט עפעס איז געשטארבן שלא על ידי שחיטה, וואס מיינט טריפה? ממה נפשך. so די גמרא'ס קשיא איז, רבי יהודה'ס קשיא איז, מ'דארף דאס געדענקן ווייל די די טריפה, די איבעריגע טריפה, גייט ארויף קומען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל. דאס איז די נושא פון היינטיגע דף בעצם איז די איבעריגע טריפה. so ס'שטייט טריפה. די רבי יהודה האט א basic קשיא. די ווארט טריפה מאכט נישט קיין sense. ווייל וואס איז די status, וואס איז די הלכה'דיגע status פון א טריפה וואס לעבט? okay? so אונז האמיר דא א נבילה. נבילה מיינט א טויטע א טויטע קי אין די backyard, okay, כ'האב געהאט א קי, ס'איז געשטארבן, דאס איז א נבילה, כ'האב מיר געשאסן מיט א קויל אין קאפ, דאס איז א נבילה, okay, פיין. יעצט איז דא א טרייפה, די טרייפה איז א קי וואס האט א לאך אין די לונגען, יעצט, יעצט ווען ער לעבט, קוק איך אים אן ווי ער איז שוין טויט אדער נישט? וואס פשט נישט? פשט אז וואס? איך איך קוק אן איך רעד לגבי לגבי טומאה וטהרה. קוק איך אים אן ווי ער לעבט אדער נישט? אויב קוק איך אים אן ווי ער איז שוין טויט איז ער שוין יעצט נבילה. אויב קוק איך אים אן ווי ער לעבט נאך איז אויב קוק איך אן די טרייפה ווי ער לעבט איז יעצט ווען איך לעב עס איך עס איך דיך אים נישט right? איז איך גיי אים דיך ערשט עסן ווען? ווען ער גייט שטארבן. איז אויב ער גייט שטארבן איז ער דאך נבילה. יא, מיר פשט אזוי, איך האב דא, איך האב דא א לעבעדיגע קי וואס האט א לונג, א לאך אין די לונגען, איז ער בכלל חי אדער נישט? לעבט ער אדער נישט? אויב לעבט ער, און וועגן דעם איז ער נישט מטמא, איז ער דאך נישט מטמא. יעצט, ווען ער גייט שטארבן, איז ער א נבילה, דארפסטו מיך נישט זאגן טרייפה. אויב ווילסטו מיך זאגן טרייפה, ווייל דו ווילסט מיך זאגן אז אפילו ווען ער לעבט איז ער שוין געשטארבן, איז ער דאך אויך בכלל נבילה, ווייל ער איז שוין געשטארבן. אה, על כרחך, על כרחך, זאגט רבי יהודה, שטייט דא אז אפילו א טרייפה וואס דו האסט גע'שחט'ן וואס איז נישט געשטארבן, איז נאך אלץ מטמא בטומאת נבילה. so, דאס איז ממש אונזער שאלה, און אויף דעם דינגט זיך ר' מאיר, right? ר' מאיר זאגט אז ס'איז נישט אמת. ר' מאיר זאגט אויב דו האסט א טרייפה וואס דו האסט גע'שחט'ן איז די שחיטה מטהר מיט דיין נבילה. זאגט רבי יהודה ניין, אויב דו אויב דו ביסט גערעכט שטייט איז די ווארט טרייפה איבעריג אין פסוק. ווייל לויט דיך איז דא איז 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 אדער איז עס נבילה און אויב ס'איז נישט נבילה איז עס טאקע נישט טמא. און לויט מיך מאכט sense א טרייפה ווייל אפילו עס איז גע'שחט'ן געווארן. ניין, מען רעדט דא וועגן טומאה, מען רעדט נישט, ס'שטייט נישט לגבי עסן, מען רעדט לגבי טומאה. דאס זאגט רבי יהודה. רבי יהודה מאי טעמא, קרא, מאי טעמא. דאס איז גערעכט נישט שטייט נאך א פסוק, דאס דארף מען נישט האבן דא. קרא אשכח וגדרש נבילה טרייפה, אמר רבי יהודה, טרייפה למה נאמר. אם טרייפה חיה, אויב א טרייפה האט א דין ווי א חיה, און ממילא ווען ווען האבן אונז א שאלה פון עס עסן, מען עסט דאך נישט קיין מן החי, רעדט מען פון ווען ווען נאכן שטארבן גייט איינער עס עסן, איז בשעת ס'איז טרייפה איז עס irrelevant, ווען ס'איז ב status טרייפה איז נישט נוגע ווייל קיינער עסט עס anyway נישט, ווייל א טרייפה איז חיה, און ממילא הרי נבילה אמירה, אם טרייפה אינה חיה, אויב א טרייפה איז שוין טויט ווען ער לעבט, איז יעמאלט, איז איז ער שוין דעמאלטס נבילה, הרי בכלל נבילה. און וואס איז דער ווארט טרייפה? ווען איז א טרייפה מטמא וואס איז נישט נבילה? ווי האסטו א case פון א טרייפה וואס איז נישט א נבילה וואס איז מטמא? אלא מאי מוז מען זאגן אלא להביא טרייפה ששחטה שמטמא. אמר ליה רב שייזווע, קען נישט זיין. פארוואס? ווייל אויב אזוי גייען מיר טון יעצט די זעלבע שטיק, און מען גייט יעצט introduce ן נאך א זאך, די פסוק זאגט אז אפילו, און דאס דארף מען גוט געדענקן אויך, ווייל מען גייט רעדן פון דעם דאס, מען גייט נישט רעדן דערפון ווייל די צייט גייט קומען, אבער חלב איז מטמא, I'm sorry, נבילה איז מטמא, טריפה, whatever יענץ מיינט איז אויך מטמא. יעצט, חלב איז נישט מטמא. candles, אמאל פלעגט מען מאכן פון חלב, right? מ'קען שמירן חלב, צו smooth ן זאכן, יא, חלב איז זייער א useful זאך, נישט צו עסן פארשטייט זיך. די תורה זאגט אז אפילו נבילה איז טמא מטמא, אבער חלב נישט. חלב, מ'טאר עס נישט עסן אבער מ'מעג עס נוצן. שטייט אין די פסוק חלב נבילה און חלב טריפה. זאגט רבי שייזווע, לויט רבי יהודה'ס method, גייט מען אונז יעצט דארפן שפילן די זעלבע game. מען גייט דארף זאגן נבילה ווייסן אונז וואס דאס איז, וואס מיינט טרייפה? אה, מיינט טרייפה אויך שנשחטה, right? לאמיר זען. זאגט אלא מאי אתא דכתיב חלב נבילה וחלב טריפה התם נמי נימא אם טריפה חיה הרי נבילה אמירה, טריפה אינה חיה הרי בכלל נבילה. אלא גייט מען דארפן זאגן אז וועלכע חלב איז מותר להביא טריפה ששחטה, נאר זיין חלבו טהור מכלל דהוא מטמא. אז וואס? אז חלב פון א בהמה די בשר, אויב איך שעכט א בהמה, ביז יעצט ווען אונז האבן גערעדט אז נבילה טריפה חיה אונז האבן גערעדט פון עופות. אז די תורה זאגט אז עופות, אז עופות פון נבילה און עופות פון טריפה זענען ביידע מטמא בבית הבליעה, האבן אונז געפרעגט נבילה ווייסן אונז וואס דאס מיינט, וואס מיינט טריפה? על כרחך האט רבי יהודה געזאגט אז טריפה מיינט, אזוי האבן מיר פריער געשמועסט. זאגט די גמרא אויב דו אויב דו apply סט דיינע גאנצע method וואס דו האסט יעצט געטון אויף בהמה, חלב איז א בהמה סוגיא, גייט דיך אויסקומען אז די תורה איז מתיר נאר חל נאר די חלב פון א בהמה וואס איז נשחטה ונמצאת טריפה, אבער די בשר פון א בהמה וואס איז נשחטה ונמצאת טריפה וואס גייט זיין די הלכה? איז טמא, לויט רבי יהודה, right? אויב דו גייסט לערנען, ווייל די פסוק זאגט אז חלב, נאר די חלב איז איז מותר. מ'רעדט, גייט אויסקומען אז אויב איינער האט גע'שחט'ן א בהמה ונמצאת טריפה, זאגט רבי יהודה אז די בהמה די בשר איז טמא. דאס קען נישט זיין. אפילו רבי יהודה און רבי מאיר קענען האבן א גאנצע conversation וואס איז די הלכה גייט זיין ביי א עוף, צו מ'האט עס גע'שחט'ן ונמצאת טריפה וואס די הלכה גייט זיין, מ'קען האבן די conversation פון היינט ביז מארגן. א בהמה כולי עלמא מודה אז שחטה ונמצאת טריפה איז די שחיטה טהרתה מ מידי טומאה. ס'איז לכולי עלמא. קוק די פארוואס? ואמר רב יהודה אמר רב, ואמרי לה במתניתא תנא מ'האט געלערנט אין ברייתא וכי ימות מן הבהמה, אז ס'איז דא מן הבהמה וואס ווערט גייט זיין טמא בטומאת נבילה, מקצת בהמה מטמא, מקצת בהמה אינו מטמא, ואיזה זו, וועלכע בהמה איז אינו מטמא, זו טריפה ששחטה, איז כולי עלמא מודה אז טריפה ששחטה די בהמה נישט מטמא, איז אויב אזוי דיין לימוד וואס דו האסט יעצט געלערנט אז טריפה חיה טריפה אינה חיה, וואס דו האסט געוואלט פון דעם מוכיח זיין אז א נבלת עוף טהור איז גיי איז ביי איז איז נישט נוגע ביי שחטה ונמצאת טריפה איז נישט אמת, ווייל דו וואלסט געדארפט לערנען די זעלבע לימוד וואס דו האסט געלערנט ביי עוף וואלסטו געדארפט לערנען ביי בהמה און ביי בהמה איז עס נישט אמת, איז על כרחך ביי עוף איז עס אויך נישט אמת, איז די גאנצע תורה נישט אמת. okay. אלא טריפה. אז א בהמה, אז ס'דא בהמות וואס זענען נישט מטמא טומאת נבילה. אלא טריפה מיבעי ליה, אויב אזוי טריפה קומט דאך נישט דאס זאגן. איז אויב אזוי טריפה קומט נישט דאס זאגן. טריפה קומט נישט זאגן אז טריי, יא again, טריפה וואס איז יא מטמא, גייען מיר צוריק צו די פסוק פון טומאה, אז טריפה וואס איז יא מטמא גייט רעדט אויף וואס? קען נישט רעדן פון א טריפה שחטה ונמצאת טריפה. פון וואס רעדט עס יא? מיבעי ליה למעוטי טמאה. אז א טמאה אז א אז די חלב, איז רעדט מען דא פון חלב? מען רעדט פון די ערשטע אדער די צווייטע? איך מיין פון חלב. אז די חלב פון א בהמה טמאה איז טמא. אזוי מיין איך. איך מיין דאס איז וואס ער מיינט. יא, איין מינוט. יא? פשט איז אזוי, so ווען איך זאג, די תורה זאגט א חלב איז טמא, I'm sorry, א חלב איז טהור, וואס מיינט טרייפה? אונז האבן דאך א טרייפה וואס מען ווייסט נישט וואס צו טון מיט יענע טרייפה. זאגט די גמרא, ניין, אז דווקא די חלב פון א קי, פון א שעפסעלע, דאס איז טהור. אבער די חלב פון א פערד און פון א חזיר איז טמא. פארוואס? לאמיר זען, ווייל ס'איז נישט טרייפה. אונז האבן דאך נעכטן געשמועסט ביי די שיעור אז א חזיר, חזיר איז נישט טרייף. חזיר איז אלעס חוץ פון טרייף. right? ס'קען נישט זיין טרייף. טרייף איז נאר עפעס וואס איז טהור קען זיין טרייפה. עפעס וואס איז טמא איז נישט טרייף איז נישט גארנישט, נישט נוגע. right? איז דאס דאס ממש גייט די ברייתא זאגן. די גמרא זאגן אז דאס וואס שטייט טרייף איז קומט ממעט זיין די חלב פון א מין טמא. אלא טרייף מיבעי ליה למעוטי טמאה, פארוואס? ווייל וואס מיינט טרייפה? מי שיש במינו טרייפה, א קי, א שעפסעלע, וואס במינו איז דא טהור איז דא במינו טרייפה. יצאת זו שאין במינו טרייפה איז ווערט נישט איז אויף דעם איז איז זיין חלב ווערט נישט טהור. זאגט די גמרא הכא נמי, גייען מיר צוריק צו די ערשטע פסוק ווי רעדט פון נבלת עוף טהור, וואס איז הכא נמי נימא, הכא נמי למעוטי עוף טמא, שאין במינו טרייפה. איז אויב אזוי קען איך זאגן אז די ערשטע פסוק פון טרייפה וואס רבי יהודה האט געוואלט לערנען פון די פסוק אז אז שחיטה ונמצאת טרייפה איז אויך מטמא, זאגט די גמרא ניין, אזוי ווי די צווייטע ברייתא ביי בהמות גייסטו מוזן לערנען עס גייט ארויף אויף א מין טמא, אז א מין טמא איז די חלב נישט טהור, עס צו זאגן אז א עוף טהור א עוף טמא איז נישט מטמא בבית הבליעה. אז א עוף טמא נישט ווען איינער עסט א א raven איז עס נישט מטמא בבית הבליעה. פארוואס? ווייל ס'איז נישט טרייפה. נאר נאר אזא מין עוף וואס איז susceptible צו טרייפות קען קען מטמא זיין בבית הבליעה. איז אויב אזוי איז beautiful. איז איך האב יעצט צוויי פסוקים וואס ביידע שטייט טרייפה. איך האב נישט קיין אהנונג וואס דער טרייפה מיינט. איז ס'מוז זאגן עפעס א לימוד. איז האב איך געזאגט, ביי ביידע איז זיי די זעלבע לימוד, ביי ביידע גייט אויסקומען פארקערטע הלכות. ביי חלב גייט שטיין אז א אז אז די חלב פון א בהמה טמאה ווערט נישט טהור. ס'מיינט ווען איינער touch ט א לעכט וואס איז געמאכט פון חלב פון א שעפסעלע ווערט ער נישט טמא, אויב ס'איז חלב פון א חזיר ווערט ער יא טמא. ווייל דאס האב איך געלערנט פון יענע טרייפה. און די אנדערע טרייפה גייט מיך קומען זאגן אז דווקא א עוף טהור איז מטמא ביי, meaning א נבלת עוף טהור איז מטמא בית הבליעה, אבער א נבלת עוף טמא אזוי ווי א raven אדער א נשר איז נישט מטמא בית הבליעה. beautiful. איז אויב אזוי, למעשה beautiful, אבער רבי יהודה האט פארלוירן זיין מקור. ווייל רבי יהודה האט יעצט נישט קיין מקור אז שחטה ונמצאת טרייפה איז מטמא בית הבליעה. זאגט די גמרא okay, איז רבי יהודה וויל vacate, רבי יהודה גייט vacate ן די טרייפה פון פון עוף טמא. זאגט די גמרא, עוף טמא לרבי יהודה מנבילה נפקא ליה. ער לערנט ארויס פון נבילה, דתניא רבי יהודה אומר, יכול תהא נבלת עוף טמא מטמא בגדים בבית הבליעה, מ'וואלט געקענט מיינען אז די נבלת עוף טמא זאל יא מטמא זיין בית הבליעה תלמוד לומר נבילה טריפה לא יאכל, מי שאיסורו משום בל תאכל נבילה, ווער איז טמא בבית הבליעה, דאס וואס דאס וואס ער זיין פראבלעם איז אז ער איז נבילה, ווער איז מטמא בית הבליעה אויב זיין פראבלעם איז נבילה, אויב איינער האט סאך גרעסערע problems ווייל ער איז געבוירן אין די wrong משפחה. איז דעמאלטס ער נישט מטמא ביתו בליעה. יצא זה שאין איסורו משום בל תאכל נבילה משום בל תאכל טמא, איז ער נישט מטמא ביתו בליעה. ער נישט מטמא ביתו בליעה. יא, בסדר. דאס אז א נבלת עוף טאר מען נישט מטמא ביתו בליעה איז לכולי עלמא. די שאלה איז צו איך לערן עס ארויס פון טריפה, צו איך לערן עס ארויס פון נבילה. רבי יהודה לערנט עס ארויס פון נבילה, אזוי טריפה איז vacated, קען ער נוצן טריפה, אז א שחיטה ווען נוצט טריפה נאך אלץ טמא. זאגט גמרא האי נמי תיפוק ליה מבחלב נבילה, אויב אזוי קען מען גיין יעצט אויף די אנדערע וועג. איז אויב אזוי די טריפה וואס מ'האט געזאגט ביי חלב אז ס'קומט זאגן אז א בהמה טמאה איז חלב איז טמא, דארף איך אויך נישט צוקומען צו טריפה, איך קען ווייטער זאגן די זעלבע לימוד לויט רבי יהודה, אויב אזוי האב איך א איבעריגע טריפה ביי חלב, קען איך זאגן האי נמי תיפוק ליה מחלב מבחלב נבילה מי שאיסורו משום בל תאכל חלב נבילה, יצא זו שאין איסורו משום בל תאכל חלב נבילה אלא משום טמא. איז אויב אזוי אז האי טריפה, וואס קומט די טריפה פון בהמה צו זאגן? ביי חלב, יא ביי חלב שטייט, האבן אונז געזאגט עס שטייט דארט טריפה. האבן אונז געזאגט וואס מיינט דארט טריפה? אז א ביי א חזיר'ס חלב איז יא מטמא. זאג מיר איך דארף נישט צוקומען צו טריפה, איך ווייס פון נבילה. ווייל ווייל וועמענס חלב איז מותר? איינער וואס זיין איסור איז זיין גאנצע טומאה שאפט זיך מטמא זיין נבילה. אבער איינער וואס זיין טומאה שאפט זיך אלץ, ער איז א עצם מין טמא, ער איז געבוירן א טמא. אזא מענטש אזא בהמה איז א חלב נישט טהור, איז אויב אזוי האב איך א איבעריגע טריפה ביי חלב, די גמרא ביסט גערעכט, אלא האי טריפה מיבעיא לאתויי חיה, אז א חיה איז נבילה איז טהור, יעצט די עולם ווייסט אז מען מעג עסן חלב פון א חיה, מען שעכט א הערש, מאך נישט קיין ניקור אויף א הערש, גיד הנשה, חוץ פון דעם מאך נישט קיין, ניין ווייל ס'איז עקלדיגע פלייש, ס'איז plain נישט קיין גוטע פלייש, נישט דא אזא זאך, נישט דא אזעלכע חיה וואס מען ווייסט ווי מען שעכט. נישט דא אזא מציאות פון א זאך וואס מען ווייסט נישט ווי מען שעכט. די סיבה וואס מען שעכט נישט א giraffe, ironically, נישט דא קיין איין חיה וואס, נישט דא קיין איין מין וואס איז אזוי גרינג צו שעכטן מיט א הלכות שחיטה ווי א giraffe. ווייל די הלכה איז אז ס'איז דא צוויי rings אין אין א אין א אויף די האלז, און anywhere in between די top און די bottom קען מען שעכטן. so א giraffe anywhere אין די ריזיגע מערכה איז א כשר'ע שחיטה. סיבה וואס מען שעכט נישט א giraffe ערשטנס ווייל ס'איז international crime, צווייטנס ווייל ס'איז שלעכטע פלייש, דריטנס ווייל ס'גייט זיין ס'גייט ס'גייט זיין ס'גייט זיך טרפ'ענען. basically, איך ווייס נישט צו דאס איז ממש די מציאות אבער דאס יעדער איינער ווייסט וואס האט געזען די National Geographic, giraffes זענען שרעקליך שטארק, נישט נארמאל שטארק, יא so די איינציגסטע וועג די גייסט עס דארפן קענען אראפהאלטן און chain ען, עס גייט זיך ווארפן און זיך עס. קיצור, technically, ס'מאכט נישט קיין sense, ס'קאסט 100,000 דאלער צו קויפן א giraffe אדער מער. אך, וואס מאכסטו משוגע? ניין, דו האסט גארנישט דערפון. ווייל ניין, ווייל די גוים האבן עס יא גוט. ס'איז נישט גוט, ס'איז הארט, ס'איז שווער, ס'איז נישט גוט. יא. הערשן איז דא מענטשן וואס זענען וואס זענען עס גוט, ס'איז נישט קיין גרויסע תורה צו שעכטן הערשן. אבער ס'איז ס'איז נישט גוט. ס'איז plain די quality איז נישט גוט. steak איז סאך בעסער. און ס'איז דא אזויפיל אנדערע זאכן, מער bison, buffaloes, אזויפיל זאכן וואס מ'קען עסן. מען עסט נאר זאכן וואס איז פראקטיש עסן. וואס? right. Exactly. נישט דא, ס'איז זייער הארט. Anyway. און פאר סתם דארף מען עס נישט שעכטן, קען עס שטארבן אויך. יא, אויב דו ווילסט מאכן א מזוזה לאמיר זאגן פון א giraffe, איז וואס איך האב געזען אזא זאך, אבער דעמאלטס דארפסטו נישט הרג'נען די giraffe. א טויט, גייסט צו די zoo, האט א טויטע giraffe, האט גארנישט צו טון מיט דעם anyway. איז נעמסטו די. גראדע ס'איז יא די די אור איז זייער שיין אבער whatever anyway. ווי זעמער אונז דא? איז אה איז די טרייפה די איבעריגע טרייפה וואס שטייט ביי חלב קומט מתיר זיין די חלב פון א giraffe, וואס די חלב פון א giraffe איז מותר, on a good day right? איז מותר מ'מעג עס עסן. איז וואלסטו געוואלט מיינען? כ'וואלט נאך גארנישט געוואלט מיינען. קומט די פסוק זאגן, יא, די גמרא וועט דאך זאגן וואס דו וואלסט געוואלט מיינען, ווייל סלקא דעתך אמינא מי שחלבו אסור ובשרו מותר, נאר ווער וועמענס חלב איז די תורה מטהר, דאס איז נאר איינער וואס חלבו אסור ובשרו מותר, יצא זו שחלבו ובשרו זענען ביידע מותר, קא משמע לן די פסוק טריפה אז ס'טאקע אז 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 ס'יא אז ס'יא טהור. זאגט די גמרא, אמר ליה. אדער נמחק, okay, נישט נמחק, יא נמחק, מאי שנא טמאה, דאין חלבו, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, פארוואס זאל עס טאקע זיין מותר? ניין, די גמרא וויל זיך עקש'ענען אז עס זאל טאקע זיין אסור, מאי שנא טמאה דאין חלבו חלוק מבשרה, א טמאה, פארוואס איז א giraffe אנדערש ווי א טמאה? אזוי ווי א טמאה זענען ביידע טמא, חיה נמי אין חלבו חלוק מבשרה. פשט איז אזוי, איז איינער וואס basically די גמרא וויל double ען down אז דער סלקא דעתך אמינא איז גערעכט, אז לעולם די תורה איז נאר מתיר ווען די חלב מיט די בשר האבן צוויי אנדערע statuses, איז דעמאלטס איז די בשר גייט בלייבן מטמא טומאת נבילה, און די חלב איז כאילו די חלב וואס דו מעגסט anyway נישט עסן, ער איז נישט בכלל גייט נישט אריין בכלל טומאה. אבער עפעס וואס דו מעגסט עסן איז א חלק פון די נבילה. meaning, ס'איז נישט דא ביי א חיה איז נישט דא קיין בשר מיט חלב. ס'איז אלץ איין גרויסע זאך. און אויב די בשר איז נבילה איז די חלב אויך נבילה. און די זעלבע זאך איז ביי א מין טמא. א מין טמא נישט דא קיין בשר מיט חלב, און ממילא נישט דא קיין סיבה די חלב זאל זיין טהור, ווייל די גאנצע זאך איז איין גרויסע garbage. איז וועגן דעם מאכט נישט קיין sense באמת צו מרבה זיין פון טריפה א חיית חלב, ווייל די גמרא פארשטייט אז א חיית חלב זאל טאקע זיין טמא. ועוד, הא כתיב ואכל לא תאכלוהו, און און אכל לא תאכלוהו מיינט אז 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 די פסוק זאגט מ'זאל נישט עסן קיין חלב, איז וועמענס חלב האב איך יעצט מטהר געווען? כ'האב מטהר געווען אזא חלב וואס איך לאז דיך נישט עסן, אבער א חלב וואס דו מעגסט עסן האב איך דיך קיינמאל נישט מטהר געווען. און ממילא איז די טרייפה איבריג. די טרייפה קען קען נישט יא איז זעמיר געבליבן אז די טרייפה קען נישט קומען זאגן אז א מין טמא א בהמה טמאה ווייל דאס ווייס איך פון נבילה. ס'קען נישט זיין חיה ווייל די גמרא האלט טאקע אז חיה זאל טאקע זיין די נבילה זאל חלב זיין און זאל זיין טמא. איז אויב אזוי וואס קומט עס? אלא אמר אביי טרייפה לגופיה איצטריך. לגופיה, פארוואס שלא תאמר הואיל וטמאה אסורה מחיים. א טמאה, א מין טמא איז אסורה מחיים וטרייפה איז אויך אסורה מחיים. מה טמאה חלבה טמא, אף טרייפה חלבה טמא. וואס איז מיט א טרייפה וואס איז געשטארבן? ס'איז דא געווען א טרייפה, א בהמה וואס מ'האט געשאסן, און ס'האט געלעבט א וואך, און ס'איז נאכדעם געשטארבן. יעצט, איז וואלט געווען א צד צו זאגן אז א חלב איז אסור. פארוואס איז א חלב מטמא? ווייל, ווייל אזוי ווי נבילה, אזוי ווי, אזוי ווי, אזוי ווי א מין טמא. ווייל ער איז א וואך צייט א חזיר. פשט אזוי. א שעפסעלע אין די backyard איז מורא'דיג טהור. יא? און נישט טמא און נישט מטמא, ער איז טהור לגמרי. יעצט האב איך אים גע'שחט'ן, איז די תורה מיך מתיר זיין חלב. אויב איך האב אים געשאסן אין קאפ, נישט אין די קאפ, אין די פיס, און ער איז געשטארבן א וואך שפעטער, ס'איז געווען א טרייפה פאר א וואך. so יעצט איז ער געווען אסור, ער איז געווען, ער איז געווען, ער האט געהאט א שם איסור אויף זיך, איז אפשר איז ער אזוי ווי א מין טמא וואס איינמאל ער האט א שם איסור מחיים, איז יעמאלט ווערט זיין חלב נישט מותר, דארף איך האבן טרייפה, איז אפילו א טרייפה וואס איז געשטארבן, אן שחיטה, א טרייפה וואס איז געשטארבן איז אויך די חלב מותר. זאגט די גמרא אי הכי האי נמי מיבעיא, דא איז ביי אויפגיין מ'דארף האבן די זעלבע שטיקל תורה, איז אויב אזוי דער טרייפה ביי עוף שוין נישט איבריג, ווייל די דארפסט האבן שלא תאמר הואיל ועוף טמא אסור באכילה, וטרייפה אסור באכילה אסורה באכילה, מה עוף טמא אינו מטמא, אף טרייפה אינו מטמא, אויב אזוי די טרייפה וואס שטייט ביי ביי נבלת עוף טהור דארף מען האבן צו זאגן אז ס'איז יא מטמא בית הבליעה, ווייל א עוף טמא וואס איז אסור מחיים איז נישט מטמא בית הבליעה איז דעמאלטס א עוף טרייפה וואס איז געשטארבן וואלט איך געמיינט אז אויך נישט טמא בבית הבליעה וועגן דעם דארף איך האבן טרייפה, איז אויב אזוי האט דער רבי יודא נישט קיין איבעריגע טרייפה צו זאגן שחטו ונמצאת טרייפה, ועוד מי איכא למיילף טרייפה מטמאה? ווער האט אמאל געהערט אזא זאך? דו האסט דו וואלסט געהאט א הוה אמינא צו לערנען טרייפה פון טמאה? טמאה לא היתה לשעת הכושר, טרייפה היתה לשעת הכושר, איך וואלט קיינמאל נישט מסברה גע'אסר'ט א שעפסעלע וואס איז געשאסן געווארן אין די פיס, ווייל איך וואלט געזאגט לבוא דו ביסט מדמה צו א חזיר, א שעפסעלע איז נישט קיין חזיר, ווי קענסטו דאס מדמה זיין בכלל? וכי תימא טרייפה מבטן מאי איכא למימר א בהמה וואס איז געבוירן אן א אן אן ווייס איך מיין מיט א מום וואס איז א טרייפות, אבער במינו מי איכא. איך וואלט אפילו יענץ נישט גע'אסר'ט זיין זיין חלב, וואלט איך געוואלט געזאגט אז ווייסט מיין זיין ברודער די מינו במינו איז מותר אזוי אזוי וואלט איך קיינמאל נישט געמאכט די הוה אמינא ווי דו האסט כאילו אז ווען איך האב ווען נישט די פסוק טרייפה וואלט איך געזאגט אז א א א א טרייפה וואס איז געשטארבן איז זיין חלב מטמא, איך וואלט קיינמאל נישט געהאט אזא הוה אמינא, נישט דא קיין וועג ווי איך וואלט געהאט אזא הוה אמינא. איז אויב אזוי די טרייפה איז איבעריג. אלא אמר רבא, התורה אמרה, יבוא איסור נבילה, ויחול על איסור חלב. יבוא איסור טרייפה, ויחול איסור חלב. די ווארט דא איז נישט אין טומאה, די ווארט דא איז אין עסן. אז איינער וואס עסט, שטייט סוף פון די פסוק אכל לא תאכלו. און וואס מיינט אכל לא תאכלו? אז איינער וואס עסט חלב, וואלט זיך געוואלט מיינען אז מען באקומט נאר מלקות פארן עסן חלב, וואס אבער זאלסטו וויסן אז אויב איינער עסט חלב פון א נבילה באקומט ער צוויי מאל מלקות, איינער עסט חלב פון א טריפה באקומט ער דריי מאל מלקות, א טריפה נבילה מיט חלב. דאס איז פארוואס עס שטייט טריפה. טריפה שטייט מרבה צו זיין אז מען באקומט עקסטערע מלקות ווען איינער עסט חלב, נישט נאר פאר די חלב נאר אויך פאר די נבילה און די טריפה. וצריך אי אשמעינן נבילה משום דמטמא, אפשר באקומט אפשר איז די נאר די איסור פון נבילה קען חל זיין ווייל ס'איז מטמא. וואו ס'איז שפעט. ווי די עולם. blame מיך נישט. אויב די רעגסט דא מנין המסתם. איז אי אשמעינן נבילה משום דמטמא אבל טריפה אימא לא, ואי אשמעינן טריפה משום דאיסורא מחיים אבל נבילה אימא לא וועגן דעם צריכא. איז beautiful, אבער א גאנצע מהלך וואס מען טוט דא מיט דעם טרייפה. באמת, אויב איז דא אינדערויסן קענסטו אריינרופן, איך וועל גיין ביז דא מינוט. זאג מיר ר' מאיר האי טרייפה מאי עביד ליה, וואס טוט ר' מאיר מיט טרייפה? so אונז ווייסן מיר וואס רבי יהודה טוט מיט טרייפה, וואס טוט ר' מאיר מיט טרייפה? מיבעי ליה למעוטי שחיטה שהיא לפנים. מען שעכט א עוף אין בית המקדש. מען שעכט א עוף אין די בית המקדש, און די הלכה איז אז ס'איז נישט מטמא בבית הבליעה. פארוואס? ווייל ס'איז נישט, און דאס איז ממעט פון טרייפה. ניין, נישט קיין קדשים. ורבי יהודה, טרייפה אחרינא כתיב, רבי יהודה לערנט זיך ארויס פון א אנדערע מאל שטייט טרייפה. רבי מאיר, פארוואס דארף ער האבן ביידע פון די טרייפות? חד למעוטי שחיטה שלפנים וחד למעוטי עוף טמא. אז א עוף טמא איז נישט מטמא בבית הבליעה. ורבי יהודה, האט מען דאך שוין געזען מנבילה נפקא ליה. דאס האט מען פריער געזען אז עוף טמא לערנט ער פון נבילה, ווייל די איסור איז נישט נובע פון נבילה. ורבי מאיר האי נבילה מאי עביד ליה. וואס טוט רבי מאיר? וואס רבי מאיר לערנט פון די צוויי טרייפות, לערנט ער שוין עוף טמא נישט מטמא בבית הבליעה. וואס טוט ער מיט די נבילה וואס רבי יהודה נוצט פאר דעם? עביד ליה לשיעור אכילה בכזית, אז אז די שיעור אכילה פון עסן נבילה איז א כזית, ווייל ס'שטייט אכל לא תאכלו, און whatever ס'שטייט דארט ונפש אשר תאכל נבילה, איז לערנט ער פון די תאכל אז ס'איז א שיעור אכילה איז בכזית. זאגט גמרא ותיפוק ליה מקרא קמא, אז אין די ערשטע פסוק שטייט שוין אכילה, קענסט לערנען כזית פון דארט, זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, און חד לשיעור אכילה בכזית וחד לשיעור אכילה בכדי אכילת פרס, איינס איז די איינס איז אין די אין די quantity פון די אכילה, און איינס איז אין די time ווי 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 לאנג ס'נעמט און און ווי אין וואסערע time frame דארף מען עסן א כדי אכילת פרס, דארף מען עסן א כזית, דאס איז כדי אכילת פרס, עסן א האלבע רעפטל ברויט. סלקא דעתך אמינא הואיל וחידוש הוא יותר מכדי אכילת פרס, כאילו לכאורה וואס איז אנדערש ווי כל התורה כולה, כל התורה כולה ווייסט מען אז די שיעור איז כזית בכדי אכילת פרס, פארוואס דארף מען א עקסטערע לימוד ביי פארוואס דארף מען א עקסטערע לימוד ביי ביי עוף נבלת עוף טהור? איז זאגט די גמרא איך וועל זאגן פארוואס, ווייל הואיל וחידוש הוא, meaning נבלת עוף טהור איז זייער אינטערעסאנטע חידוש, יא א מענטש עסט עס און ס'איז מטמא בגדים, ווער האט אמאל געהערט פון אזא זאך, אונז ווייסט מען טומאה איז ווען מען touch ט, ווען מען דאס, עסן איז א חידוש, איז א חידוש וואס איך וואלט מיינען אז דא אפילו מער ווי די חידוש פרס, קא משמע לן אז נישט. זאגסט מיר וואס צו טון, איך קען גיין ווייטער. און מיר גייען ווייטער? אויס. תנו רבנן. בחלב נבילה וחלב טריפה, בחלב בהמה טהורה הכתוב מדבר. אז די חלב וואס איז נישט מטמא איז בחלב בהמה טהורה. אתה אומר בחלב בהמה טהורה הכתוב מדבר אינו אלא בחלב בהמה טמאה. אה, עס איז אלץ זאכן וואס אונז האבן שוין געשמועסט. איז וואס אונז האבן שוין געזען פריער. אבער ווען די תורה איז מתיר, נישט מתיר, ווען די תורה איז מטהר חלב, איז איז זאגט די גמרא דאס איז נאר פון א מין טהור, זאגט די ברייתא נאר פון א מין טהור נישט פון א מין טמא. ווער זאגט? זאגט די גמרא, די גמרא זאגט פארוואס אמרת טיהר מכלל שחיטה וטיהר מכלל חלב, די תורה איז מטהר דורך שחיטה, און די תורה מטהר, meaning אלע בהמות אין די וועלט זענען אלע געבוירן אסור, וואס איז אבר מן החי, און די תורה מתיר געוויסע בהמות דורך שחיטה, און די תורה מתיר געוויסע שחוטים, געוויסע חלקים בחלב. נו, איז זאל איך דיר זאגן זייער גוט. מה כשתהיה מכלל שחיטה בטהורה ולא בטמאה, יא, א חזיר ווערט נישט טהור ווען דו שעכסט אים, אף כשתהיה מכלל חלב איז אויך בטהורה ולא בטמאה. זאגט די גמרא okay, זייער גוט, creative, איך קען flip ן אבער, איך קען זאגן פארקערט, אויך לך לדרך זה. טיהר מכלל נבילה וטיהר מכלל חלב. פיין. מה כשתהיה מכלל נבילה בטמאה ולא בטהורה. איין מינוט, טיהר מכלל נבילה, וואס? פון א עוף? אה, ניין ניין ניין, ס'מוז זיין א עוף. יא, די גמרא, די גמרא גייט זיך מוטשענען באלד וואס דאס מיינט. און די גמרא גייט האבן זייער א nasty זאך צו זאגן. איין מינוט. so anyway, איין מינוט. so עפעס איז טיהר מכלל נבילה, אונז ווייסן מיר נאכנישט וואס. ווארט ווארט א second, hold that thought. עפעס איז טיהר מכלל נבילה וואס נאר בטמאה. איז אויב אזוי, אף כשטיהר מכלל חלב וואלט איך געזאגט נאר בטמאה ולא בטהורה. אמרת, כשבא בדרך זו בטהורה כשבא בדרך זו בטמאה. למעשה אונז זעמיר stuck. ווייל אונז האבן איין לימוד וואס זאגט אז די תורה איז עפעס מטהר נאר מיט שחיטה, איז די תורה מטהר פון אלע בהמות, און מ'האט עפעס אנדערש וואס איז נאר בטמא נישט בטהור, איז איך ווייס נישט ווי צו גיין, תלמוד לומר טריפה מי שיש בו מיני טריפה, הוצאת הטמאה שאין בו מיני טריפה, ולא הוצאת חיה שיש בו מיני טריפה. אה, איין מינוט. איז הוציא את הבהמה, הוציא את הטמאה שאין בו מיני טריפה. און ולא הוציא את החיה שיש בו מיני טריפה. אז וואס? אז אז לכאורה אז דאס לכאורה זאגט די גמרא based אויף דעם אז אויב די ווארט איז שיש בה מינה טריפה איז דעמאלטס א חיה וואלט די חלב אויך געדארפט זיין טהור ווייל איז אויך וואלט אויך געדארפט די חלב זיין טהור ווייל ס'איז אויך במינו טריפה. און אונז האבן דאך געזען אויף עמוד א' אז די נבילה פון א חיה איז טאקע טמא. זאגט די גמרא ניין, תלמוד לומר ואכל לא תאכלו, מי שחלבו אסור ובשרו מותר, נאר אזא איז די חלב טהור. יצא חלב שחלבו ובשרו זענען ביידע מותר, איז די תורה נישט מתיר, די תורה נישט מתיר אזא חלב. אמר ליה רבי יעקב בר אבא לרבא, אלא מעתה איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט א מינוט צוריק, נבלת בהמה טהורה היא דמטמאה, נבלת בהמה טמאה לא מטמאה? אונז האבן דאך געזען, די גמרא האט געזאגט אז מען קען גיין either way, יא, ווייל ס'איז דא מטהר מכלל נבילה, אונז האבן געהאט צוויי לימודים, די צווייטע לימוד, אויב דו גייסט אריבער די צווייטע צו לעצטע שורה האט געזאגט אז די תורה איז מטהר נאר טמאים מיט די נבילה, דאס איז אמת? נאר נאר חזיר איז מטמא בנבילה, און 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 א קי א טויטע קי אין די backyard איז נישט מטמא בנבילה? I'm sorry, פארקערט. נאר א קי איז מטמא און נבילה און נישט א חזיר? דאס קען נישט זיין. אמר ליה כמה סבר שבישא בה. ווי קען זיין אז אזא גרויסע תלמיד חכם מאכט אזא mistake? נאר וואס? סיפא אסור לנבלת עוף טמא. אזוי ווי אונז האבן געלערנט, אונז גיימיר דא בלייבן. על כל פנים איז וואס אונז האבן איז למעשה, לסיכום. לסיכום איז אזוי. אונז האבן געזען אז ס'איז דא א איבעריגע טרייפה, ס'איז דא טרייפה ביי צוויי פלעצער, די ווארט טרייפה, סיי ביי נבלת עוף טהור שטייט די ווארט טרייפה, און סיי ביי חלב ווי די תורה מטהר חלב שטייט אויך טרייפה, ביידע פון די טרייפות האבן מיר נישט וואס צו טון, וואס צו טון מיט. און למעשה וואס זעמיר ארויסגעקראכן פון די גאנצע שמועס איז אזוי, אז ס'איז דא אזוי, נבלת עוף טהור איז מטמא בבית הבליעה, א נבלת עוף טמא נישט מטמא בבית הבליעה. ווי אזוי איך ווייס איז א מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה. יעצט, צו א שחיטה ווען נעמט עס טרייפה מטמא בבית הבליעה איז א מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה, און ס'גייט זיך ווענדן צו איז דא א איבעריגע טרייפה דא אדער נישט. יעצט, א בהמה טמאה איז א חלב אויך טמא, נישט נאר ער האט, יעצט א בהמה טהורה, די בשר איז טמא, און די חלב איז טהור. א בהמה טמאה זענען ביידע טמא, א חלב, א חיה זענען אויך ביידע טמא. די חלב פון א חיה איז נישט טהור. א בהמה טהורה שחטה ונמצאת טריפה לכולי עלמא די בשר איז נישט מטמא במגע במשא אפילו רבי יהודה. וועלכע אנדערע הלכות איז ארויסגעקומען פון די דף? נאך א חידוש אז אויב איינער עסט חלב פון א נבילה און א טריפה באקומט ער מלקות פאר אלע דריי. יא. און די שיעור אכילה איז כזית בכדי אכילת פרס. און פיין. גיימיר דא בלייבן יעצט.